Ayer en la noche fueron 14 camiones los que se recogieron de basura. Nos está impactando menos en las partes bajas por todo lo que se ha hecho en el tema preventivo. Tenemos una capacidad de desasolve muy importante en las avenidas principales y estamos hablando de que en una hora ha bajado en la López Portillo y en la vía Morelos. La única que tenemos un poco más de tiempo para que baje es en la Avenida Nacional. Traemos en campo 600 personas más o menos en cada uno de los operativos que traemos en el momento de la tormenta.